Tin un discusion, bo ta mira un rato e interes abou, kico lo e lo ta e consecuencianan, un raft etc. E control cu ta necesario riba manera ta bisa con ta maneha fondonan di un pais Aruba, pero di otro banda ta prefera toch pa bay manera ta bisa den un prestamo cu interes hopi halto y ta despues pa pague y un rato nos ta tende si nos ta paguele pasobra ta miho nos mantene nos autonomia y esey ta pesey nos ta menciona cu pe trahador ta preocupante pasobra ta bisa bo kier haci tur esey pero a nos mes cu ta biba aki bao bo empleadonan cu dia den dia bo tin cu enfrenta y percura pa tin un servicio publico di calidad. I awor e kinanan tambe bo ke bin ku un prestatie management riba dje, pero bo no ke hiba e diskushon kon e trahadónan aki por haya un ahustashon di salario. Atrobe, diskushon òf negosiashon entre e un sindikato den nòmber di su miembronan ku dunador di trabou riba salario ta un derecho di tur trahador aki na Aruba, di empleadonan publico tambe, y esey ta debi y un di e factornan cu bo ta usa cu ta e ahustacion di salario debi na costo di bida, e ta sumamente necesario awor akinan y bo ta mire di negociacionnan riba contratonan colectivo tumando lugar entre diferente dunadornan di trabou. Ku pa nan tambe ta doloroso, pa nan tambe ta duru, pero nan ta rekonosé nesesidat di nan trahadónan. I esei ta lokual ku nos ta pidiendo pa gobièrnu komo dunador di trabou mas grandi aki na Aruba tambe rekonosé e nesesidat ku nan propio empleadonan tin na e momentonan aki pa i ku nan meresé un agustashon di salario debí na oumento di kosto bida. Netamente si bo ta bo ta manda e e señal ku bo ku. Nos por afford, manera nan ta bisa, interesnan halto, esei ta nifiká ku pais Aruba por afford tambe pa duna su trahadónan un ahustashon di salario na e momentonan aki. E tema di indexering en bèrdat ta un tema ku den e último añanan aki nos ta haya hopi preguntanan di nos miembronan. E ta asina ku di parti di sindikatonan nos a hasi un petishon na minister di Algemene Zaken di señora Evelyn Wever Croes pa un reunion pa motibo cu e ta un tema hopi preocupante. Nos ta mirando un pais Aruba unda cu prijsnan di servicio y productonan ta birando cada dia impagabel. Prijsnan di productonan di cuminda ta ta tambe ta birando hopi caro, supermercadonan etcetera ta e prijsnan ta subiendo. E placa cu e trahadornan ta ganando of e salario cu nan ta bay cas cune no ta yegando. Nos ta mira cifrasnan tambe di Centraal Bureau Statistiek cu ta mustra cuanto un famia di dos di un famia di di cu dos yu tin cu gana y hopi trahadornan aki na Aruba, sigur empleadonan publico y trahadornan di fundacionnan of di di algun empresanan estatal no ta gana e no ta bay cas cu entrada aki, cual ta haci cu ta hopi urgente pa discusion aki bin na mesa.